79% di nos poblacion tin dificultad cu sobrepeso y esaki ta un calculacion di tambe 46% di nos poblacion ta obeso. Kiermen obeso ta na momento cu e sobrepeso, si nos tur ta check nos curpa, ora cu e sobrepeso bira hopi mas cronico. E consecuencianan di sobrepeso, di obesidad, ta hopi grandi. E ta trece diabetes di tipo 2 y hopi di nos comunidad ta sufri di diabetes, problemanan cardiovascular, tambe depresion ta ser ocasiona pa sobrepeso y obesidad. Nos meta ta cla: paso a paso reduci obesidad na Aruba den e añanan cu ta bin pa asina por mehora salud y calidad di bida di nos pueblo. E plan ta consisti di cuater accion. E prome accion ta programanan di salud pa nos comunidad. E meta di e accion aki ta fortalece nos programanan y servicio di salud pa e comunidad cu e best practices. Un ehempel ta e intervencion di estilo di bida combina. Si hopi hende ta sa caba, nos tin Healthy Lifestyle Center, ta un ehempel di un gecombineerde leefstijl interventie. En dat ta echt pa empower personanan cu obesidad pa adopta habitonan mas saludabel. Nos tin eigenlijk mes un programa, Cool to be Fit, pero pa muchanan. E ta tambe pa combati obesidad, pero pa nos muchanan, nos futuro. Y tambe un parti hopi importante tambe ta cubri di dietista. Pa por haci e guia dietista mas accesibel y pagabel tambe. Nos lo bin cu guia di nutricion nacional pa claridad y consistencia. Y introduci standaard pa cantina na scol y, como minister a bisa caba tambe, pa trabou y scol ta hopi importante. Accion 3, ta maneho y regulacion. Ta hopi importante. E cambio di maneho ta esencial pa un impacto duradero. Nos prioridadnan ta inclui, por ehempel, reserva y formula ley y regulacion pa nos ta mas saludabel. Y accion 4 ta promove come saludabel y mas actividad fisico. E ta den e plan tambe, pa asina e fast food trucks nan, dus cu ta ofrece cuminda, pa wak ki posibilidad tin pa nan tambe por duna e cuminda tambe saludabel y ta cumpli cu e reglanan.